Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министерствин анлӑ коллегийӗнче агромаркет йӗркелесси, сӗт хакне пӗр шайра тытасси, апат-ҫимӗҫ кластерне тӑвасси тата ытти тӗллев пирки калаҫрӗҫ. Иртнӗ ҫулхи ӗҫ-хӗле пӗтӗмлетрӗҫ, малашнехи аталану ҫул-йӗрне уҫӑмлатрӗҫ. Пӗлтӗр аграрисен умне чылай йывӑрлӑх тухса тӑнӑ. Санкцисем, типӗ ҫанталӑк, вырма ӗҫӗсене вӑхӑтлӑ ирттерме чӑрмантаракан ҫумӑр тата ытти те. Ҫапах та ҫӗр ӗҫченӗсем ҫивӗч ыйтусене вӑхӑтра татса панисӗр пуҫне тыр-пул тухӑҫлӑхӗпе рекорд лартнӑ. Ял хуҫалӑх хальхи вӑхӑтра хӑвӑрт аталанакан, инвесторсене илӗртекен тытӑм пулса тӑнӑ. Халӗ пурин те пӗр тӗллев – ака-суха ӗҫне кӗске вӑхӑтра ирттересси. Халь тӗп тӗллев пирӗн ҫурхи ӗҫсене туса ирттерсе ярасси хирте, тӗрӗс акса хӑварасси. Ҫак ӗнтӗ пирӗн ака лаптӑкӗсен структурине тӗрӗс тӑвасси. Агромаркет пирки каласа парас пулсан, кӑҫал чӑнах та 40 миллион ытла тенкӗ яхӑн пӑхса хӑварнӑ. Искусствӑллӑ майпа ӗнесене пӗтӗлетме тӑрӑшмалла. Искусственное семенение те пӗрне паянхи кун 47% кӑна ахаль килти хушма хуҫалӑхсем ку меслетпе усӑ кураҫҫӗ. Хӑш-пӗр районӗнче, Муркаш районӗнче 100% тейӗпӗр. Вара урӑхла ӗне те урӑхла пулать, ӑратлӑ ӗне пулать ӗнтӗ, ӑратларах пулать. Сӗтне те, сӗтне те нумайрах парать тата ыттине те. Кӑҫалтан пуҫласа ҫак ӗнене пӗтӗлетнӗшӗн эпир пӗлтӗр сперматозӑн тӑхӑрвунӑ процентне кӑна тавӑрса параттӑмӑрччӗ. Кӑҫалтан пуҫласа пӗтӗм тӑкакӗн тӑхӑрвунӑ процентне. Вот 2000 тӑрсан 1800 тенкине каялла патшалӑх тавӑрса парать. Хӑйсен ӗҫне чыслӑ, сумлӑ, тӑрӑшса ӗҫлесе пыракансене Раҫҫей, Чӑваш Ен шайӗнчи наградӑсемпе чысларӗҫ. Эпир ӗҫе савӑнӑҫпа кашни кун празднике кайнӑ пек каятпӑр. Кӑҫал ытти ҫулсемпе танлаштарсан икӗ эрне маларах уя тухрӑмӑр. Халь ӗнтӗ ҫак минерал удобренисене, кӗрхи культурӑсене сапса пӗтертӗмӗр тес пулать. Кашни гектара 100 килограмм ытларах аммиак селитри. Унсӑр пуҫне ӗнтӗ Кайран сеялкӑсемпе тепӗр 100 килограмм парасшӑн. Пирӗн вот Чӑваш Республики территорийӗнче пирӗн хуҫалӑх пирки калас пулсан 11 пин ытла гектар ҫӗр. Вӑл ултӑ районта вырнаҫнӑ. Ытларах вӗсенчен ытларах пайӗ Ҫӗрпӳ районӗнче. Май уйӑхӗн пӗрремӗш кунӗччен эпир ҫак пӗтӗм уйсене акса хӑварасшӑн. Чӑваш Енри килти хушма хуҫалӑхра тӑрӑшакансем кӑҫал хӑйсен ӗҫне уҫса ял хуҫалӑх банкӗ урлӑ кредит илме пултараҫҫӗ. Раҫҫейре ку пӗрремӗш хут пурнӑҫланакан пилотлӑ проект. Эпир юлашки ҫулсенче апат-ҫимӗҫ ӗнтӗ ял хуҫалӑхра тунӑ продукцине тирпейлесе тӗрлӗ енлӗ апат-ҫимӗҫ тӑвакан производствӑсене питӗ питӗ нумай пулӑшса пыма тӑрӑшатпӑр. Кластерсем те тӗрлӗ енлӗ пулӑшу илме пултарнӑ пирки Раҫҫей Федераци шайӗнчен, тен, пирӗн ҫак апат-ҫимӗҫ тӑвакан кластера та, тен, туса ямалла пирки паян шухӑш ҫуралчӗ. Выльӑх докторӗсем калапӑр ӗнтӗ, регистраци тӑваҫ ӗнесне, лашасне, сурӑхсне, вара сыснасне, мӗнле калӑпӑр, маркировка тумалла, пурин те регистраци тумалла. Личный подсобное хозяйство тетпӗр, унта обязательно Унта обязательно пирӗн ветврачсем патне обращаться тумалла, регистраци, регистраци тумасӑр пӗр выльӑха та хӑвармалла мар. Чӑваш Енре хӑмла компетенцийӗн центрне уҫасси, ҫӗнӗ сортсене кӑларса хатӗрлесси, симӗс ылтӑна пухса хатӗрлемелли техника тӑвасси тата ытти тӗллевсене те уҫӑмлатрӗҫ коллегире. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Борис Андреев, Сергей Емельянов.